إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها. خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، الجد عبد، زوجته الوالدة عبد الله، إخوان أمواتنا وأموات أموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وعن جابر nggih. Hah? وعن جابر, lan saking Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Jabir. Qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, "Kullu ma'rufin shadaqatun." Kullu ma'rufin, utawi saben-saben kebagusan. Kullu ma'rufin, utawi saben-saben kebagusan iku shadaqatun, den catet sedekah atau termasuk sedekah. Kullu ma'rufin, utawi saben-saben kebagusan iku shadaqatun, termasuk sedekah atau den catet sedekah. Akhrajahu, ngeto'aken hu ing hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari. Dari Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Nah, dari Sayyidina Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, bersabda, "Kullu ma'rufin shadaqatun." Setiap perkara yang baik, perbuatan yang baik, shadaqatun, dicatat pahala sedekah. Napa sè kamaksud ma'ruf, sè kamaksud sedekah, sè kamaksud kebagusan? Al-ma'rufu diddul munkar. Yang dimaksud atau yang dinamakan dengan kebaikan, ma'ruf, diddul munkar, yaitu kebalikan daripada kemungkaran. Selain daripada kemungkaran berarti ma'ruf. Selain dari kemungkaran berarti ma'ruf. Selain bhârâng sè mungkar berarti anyama bagus. Nah, sesuatu kebagusan nèka sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan bânnè ghun coma ècatet ghânjhârân biyasa. Ghânjhârân-ghânjhârân sè èlako sampèyan ècatet kebagusan. Ècatet napa? Sedekah. Napa? Napa bhâi pon diddul mungkar. Selain daripada kemungkaran, juga termasuk ècatet ghânjhârân padâna sedekah. Allahu Akbar. Dari modhâna Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sè adhâbu Ibnu Abi Jamrah, neng kètab nyamana Abi Jamrah. Ibnu Jamrah adhâbu, yang dimaksud dengan al-ma'ruf, yutlaqu ismul ma'ruf ala ma urifa bi adillati syar'i. Yang dinamakan dengan ma'ruf yaitu sesuatu yang diucapkan atau nama daripada kebaikan yang dianggap baik menurut dalil-dalil syariat, bi adillati syar'i. Sè èangghep bhâghus kalabân syariat berarti nèka pon èangghep bhâghus. Belum tentu adat. Belum tentu kebaikan, belum tentu adat kebiasaan. Karena kebiasaan belum tentu baik, yang baik perlu dibiasakan. Nah, menurut pendapat Imam Ibnu Abi Jamrah, yang dimaksud dengan al-ma'ruf, satu nama yang diucapkan atas sesuatu yang dianggap baik oleh syariat, bânnè berarti can orèng bhâghus, tetapi can syariat ta' bhâghus. Can orèng bhâghus, can syariat jhughân bhâghus. Sawa'un jarat bihil 'adah am la, baik nèka kabhâghusân ghellâ' berlawanan dengan adat ataupun menyamai dengan adat. Walaupun adatta nga' nèka, coma menyimpang daripada syariat, bânnè kabhâghusân. Sè èkoca' kabhâghusân, yakni, kata Imam Abi Jamrah, kabhâghusân ghellâ' èangghep bhâghus mongghu syariat, ta' èangghep, walaupun èangghep jhubâ' mongghu adat. Lebbi-lebbi èangghep bhâghus mongghu syariat, bhâghus mongghu adat. Nah. Apa sè èkamaksod kalabân sodako? Kullu ma'rufin sodako. Setiap sesuatu yang baik èangghep sodako. Apa sodako nèka? Was-sadaqatu hiya ma yu'tihi al-mutasaddiq lillahi ta'ala. Yang dinamakan sodako yaitu sesuatu yang diberikan oleh al-mutasaddiq, orang yang bersedekah. Lillahi ta'ala, sè tojjhuna karena Allah Subhanahu. Aberri' kèng karena terro èpèlèya calonan. Bânnè sodako. Sodako teppa' ta' nyalon, teppa' ta' nyalon ta' sodako. Kullu mutasaddiq, kullu ma, napa? Kullu ma yu'tihi al-mutasaddiq lillahi ta'ala. Dhâddhi, mon bâdâ tujuan-tujuan tertentu, bânnè sodako, walaupun bentu'na sodako, enjâ' engko' ta' niat pa-apa. Allah Ta'ala sè lebbi onèng. Engko' merri' ta' karena pa-apa, ta' nyarè pojiyân, ta' nyarè dukungan. Murni karena Ghustè Allah. Mon pajhât murni karena Ghustè Allah, èangghep sodako. Nah, berarti mon bâdâ tujuan-tujuan tertentu, bâdâ ihtimal, bâdâ kemungkinan-kemungkinan sè laèn, ya bânnè sodako nyamana. Apa jârèya? Sorok, sogok. Enjâ'. Engko' merri' rè, bânnè karena apa-apa engko'. Lillahi ta'ala. Kèng coma, abâ'na pon jelas terdaftar nama-nama dari pencalonan. Oh, bânnè, Pak. Dipastikan bânnè. Karena bâdâ tujuan sè laèn. Aberri' dâ' kana' kènè', yatim, sodako. Uta kèng ngurus embun. Hah? Apapun. Dhâddhi, mon bâdâ tujuan-tujuan sè laèn, bâdâ tendensi-tendensi salaènna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' nyama sodako nèka. Nah, dhâddhi sodako ghellâ', bhârâng sè èpakalowar, bhârâng sè èsadhâkaaghi, kèng tojjhuna karena Ghustè Allah. Sodako nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ al-wajibah, bâdâ al-mandubah. Sodako wajib, sodako sunnah. Wajib napa? Sodako sè wajib, kadhiyâ zakat. Zakat sè èpakalowar termasuk anyama sodako, kèng coma hokomma wajib. Karena termasuk kategori sodako, karena memberikan sesuatu daripada orang yang memberikan, yang bersedekah. Nah, dhâddhi zakat pun juga termasuk sodako, kèng coma sodako sè napa? Wajib. Bâdâ al-mandubah, bâdâ sè sunnah, ampon jelas. Nah, parèng ka masjid, parèng ka musholla, parèngna sodako, sodako sè laèn. Kèng palèng otamana sodako, asodako ka rèng seppo. Palèng rajâ sodako jâ la. Hah? Palèng otamana sodako, asodako dâ' ka orèng seppo, dâ' rèng towa. Terlebih rèng towana ta' mampu, kabâdâ'ân kakorangan. Jhâ' merri' orèng kaadâ', orèng sè lebbi penting, al-aham fal-aham. Orang yang lebih penting kau dahulukan. Oh, rèya tang majhâdhi', ta' andi'. Ollè duwâ' sampèyan, ollè ghânjhârânna sodako, ollè ghânjhârânna silaturahmi. Oh, tang tarètan alè', tang caca korang mampu. Sampèyan aberri' ghellâ', ollè ghânjhârân duwâ', ollè ghânjhârân sodako, ollè ghânjhârân silaturahmi. Masya Allah. Nah, dhâddhi bâdâ tartib, bâdâ urutan-urutan è dâlem masalah bab sodako nèka ta' bân-sarobân. Apa polè sodakona rep-ngarep, rep-ngarep èpojhi, sodakona ghellâ' rep-ngarep. Napa, mon polana ta' mator sakalangkong èancam? "Wala tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha." Janganlah kamu batalkan pahala-pahala sedekahmu bil manni, dengan mengundat-undat. Èdat-undat mon asedekah. Bu' mator sokkor. Engko' sè abhânto, engko' sè abângon, engko' sè anu. Wal adha, atau oca'an jhubâ' mon ngoca', "Nyo', dhuk-bâdhuk, Ya, bângkayan rè, adhu, adhu. Masih aberri' mon adhuk-bâdhuk. Dâremma, berarti bhâtal ghânjhârân apa? Sodakona. Nah, dhâddhi sodako bâdâ duwâ', bâdâ sodako wajib, bâdâ sodako sè sunnah. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna kulla tasbihatin shadaqah, wa kulla takbiratin shadaqah, wal amru bil ma'ruf shadaqah, wan nahyi 'anil munkar shadaqah." Wa qala, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." Nih, kabar gembira kaangghuy orèng sè dhi'-tandhi' nih. Karena saat nèka sahabat pon bânnè iri terro dhâddhi rèng soghi. Èrè polana abâ'na ta' bisa sodako. Nyaman, rèng. Mon bânnya' pèssèna nga' fulan bin fulan bisa sedekah, bisa kirim dana apa, berri' aparèng dâ' orèng laèn, nga' abâ' rèya. Akhèrra mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, saè dhâddhi orèng sè mampu, ya Rasulullah. Dan kaulâ orèng sè kabâdâ'ân ta' mampu. Haji ta' bisa haji, umroh ta' bisa umroh. Sodako ta' mampu sodako." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Inna kulla tasbihatin sodako." Setiap tasbihna bâ'na, bânnè ghun coma ècatet pahala tasbih, tapè ècatet sodako. Can Kanjeng Nabi. Dâ' sahabat sè ta' mampu saat nèka. "Wa kulla takbiratin sodako." Takbirra bâ'na, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tasbihna, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ècatet sodako. "Wal amr bil ma'ruf sodako." Bâ'na nyoro orèng kabhâghusân, ngalarang orèng kajhubâ'ân jhughân ècatet sodako. Subhanallah. Dhâddhi sahabat èrè bânnè terro polana èrè ta' andi' montor, bânnè. Sahabat èrè nèka dâ' Kanjeng Nabi bânnè èrè polana abâ'na ta' kellar ngabây bungko, enten. Èrèna dâlem perbuatan amal. Dhu, jhâ' sakèng engko' mampu abhânto'aghi, yâ, jhâ' sakèng engko' kellar ko' aberri'aghi, yâ. Sehingga Kanjeng Nabi memberikan bisyarah. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan bisyarah, "Kullu tasbihatin shadaqah, kullu takbiratin shadaqah, amr bil ma'ruf shadaqah, wan nahyu 'anil munkar shadaqah." Bahkan ta' gung-tanggung Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka para sahabat sè dhi'-tandhi', "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." Ya, artèna dâ' remma, ya. Kakè apolong bi' binèna jhâ' sodako. Nggak bisa. Dhâddhi mon sè dhi'-tandhi' oyo' jiyâ, malè bânnya' sedekana. "Apa, Ka'?" ca'na binèna. "Abâ' sedekah." "Ma' bisa sedekah?" "Uwis sedekah rè, can Kanjeng Nabi rè sedekah rè." Anapa ma' koca' sedekah? Polana orèng mon ta' menyalurkan dâ' ka kebaikan ghellâ', menyalurkan sè teppa', sè halal, bisa dhâddhi haram. Kalabân cara zina, masalan, atau dengan cara-cara sè laèn, onani dan lain sebagainya, bisa jadi haram. Ah, karena bâ'na rèya la bisa menyalurkan syahwat bâ'na dâ' rèng binè' sè halal, ya termasuk sodako. Kullu ma'rufin sodako. Setiap sesuatu yang baik, yang dianggap baik oleh agama, termasuk sodako. Wa fi bud'i ahadikum sodako. Ghi' oyo' jhâmon la, molaè dhâggi'. Pa' kumis, cap becco', dâ' madur, jhâ' kobra, apa polè? Sodako madur. Ngartè-ngartè madur. Keras apa lambat? Keras. Kekerasan orèng ngèdhâ. Dhâddhi, setiap sesuatu sè èanggep bhâghus nèka sodako, èngghi. Nah, dhâddhi, sobung kata-kata rèng ta' mampu nè ta' bisa sodako, enten. Èberri' kemampuan, èberri' kelebihan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak hadis-hadis sè laèn. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Tabassumuka fi wajhi akhika shadaqah." Senyummu di hadapan saudaramu, yakni sesama muslim, "Tabassumuka fi wajhi akhika shadaqatun laka." Senyummu di hadapan saudaramu sesama muslim tercatat sedekah. Sampèyan mèsem sodako. Apa berrâ'ân mèsem? Jhâ' ghun karo mèsem. Berrâ'ân senyum jâ apa? Mèsem nèka èangghep sodako. Tabassumuka fi wajhi akhika shadaqatun laka. Amèsem è adâ'na tarètan padâ Islam nèka ècatet sodako. Mon bâdâ tarètan, kanca, bhâlâ, mèsem. Mon adâ' orèng, iyâ jhâ' sem-kalèsemman. Berarti ghilâ bâ'na berarti. Bahkan sakèng ghâmpangnga, "Wa irsyaduka fi ardid dhalalati shadaqatun laka." Bâdâ orèng atanya, "Dimma bungkana Gus Muhib?" Èyaterraghi bi' sampèyan ka compo', dhâddhi sodako. Wah, adâ'. Dan sè tanya'aghi rèng ta' cocok. Adâ', adâ', adâ' sè tao dinna', adâ' sè kennal. Moso'. Adâ', adâ' sè tao. Sampèyan nonton orèng èpadâpa' dâ' tempat sè tersesat, korban Google. Kennèng Google Map jâ tersesat kabbhi. Kaulâ bâri' è Madhurâ maso' dâ' bu-tebbhu. Maso' kiri, 300 kanan ko. Asli tebbhu. Adâ' bâdâ lèbât montor, ma' bisa ca'na kaulâ. Ku ta' sè èentar nèkasan, nah. Kèng bâdâ jhâlân sebelum nèka. Kèng bi' Syekh Google jâ palèbât ghâriyâ. Pas bâdâ orèng nonton, oh, kasator èyaterraghina. Wah. "Wa irsyaduka fi ardid dhalalah shadaqah." Menunjukkan kepada orang yang tersesat, termasuk catat sodakoh. Masya Allah. "Wa imatatukal hajar wasyauk wal azam anit thariq shadaqah." Bâdâ pako èkala'. Dhâddhi sedekah sampèyan nè. Bâdâ bâto sè larjip tako' kennèng tèdâ orèng. Karena sampèyan maso' ka jhâlân wisata Batu Tajam. Sakèng dâri jhubâ'ân jhâlân sampè' koca' wisata Batu Tajam. Polana mabellâ'ân ka'emban. Saompama sampèyan moro neng-neng ngebruk jhâlân di dâjâ'na ka'issa. Sopajâ orèng nyaman jhâlân, tako' bâdâ rèng labu, tako' bâdâ kecelakaan. Sodako. Ècatet sodako. Aduh, ala kulli hal. Bânnya' cara-cara untuk ajhuma' bâdâ orèng napa? Èjhuma'aghi, ngghi. Nyo'on ta' kowat, bisa mènè jhuma'aghi, bâdâ orèng ko'-ngangko' ta' kowat, èyangko'aghi. Dhâddhi sodako nèka. Dhâddhi sodako kulâ sampèyan nèka. Markana jhâ' rè'-cerrè'. Moso' karo dâ' rè ta' kobâr, senyum la ta' senyum. Karo nuduwaghi dâ' orèng rè ta' ghellem. Masya Allah. Nah, anèka maksudnya dari hadis-hadis dari atas ghellâ', tasbih sodako, takbir sodako, amar ma'ruf sodako, bahkan apolong binè' sodako, menunjukkan orang tersesat sodako, atau napa nyamana, tabassumuka fi wajhi akhika, tersenyum pun èkoca' sodako. Napa maksudnya dari hadis-hadis sè ampon la èterrangaghi nèka? Anèka adalah merupakan isyarah ila anna sodako la tanhasir. Karena saongghuna sodako nèka ta' terhingga, ta' terhitung. Dâri ghâmpangnga, dâri bânnya'an, sampè' ta' terhitung, ta' terhingga. Dâri bânnya'an orèng aghâmpang ngalakonè sodako. Ghi sampèyan mon ta' mampu makalowar pèssè, palèng enten sodako. Bi' oca'an sè bhâghus, senyum ka orèng, nuduwaghi dâ' ka kabhâghusân, ngalarang orèng dâ' ka jhubâ'ân. Ampon cokop nèka ponan. Sebagai sodakona sampèyan, mon sampèyan nèka ta' mampu dhâddhi orèng sè al-mutasaddiq, ta' bisa dhâddhi orèng sè bersedekah. Dhâddhi sè èkoca' sodako, sesuatu yang dikeluarkan atau yang diberikan sè tojjhuwân karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èriwayataghi ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala atanya ka Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, "Atadri lima ittakhadtuka khalilan?" Wahai Ibrahim, tahukah kamu kenapa aku menjadikan kamu sebagai khalil, kekasih, khullah? Maqam Nabi Ibrahim adalah khullah, khalil, kekasih daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala, "La ya Rabb." "Bhunten, Ghustè, kaulâ ta' ngaonèngè ponapa sè nyebâbbhâghi panjhennengngan nadhiyâghi dhân kaulâ sebagai kekasih." Qala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Li'anni wajadtuka atau ra'aituka tuhibbu an tu'tiya wa la tuhibbu an ta'khudha." Karena aku melihat ada pada dirimu, kamu, wahai Ibrahim, lebih cinta, lebih senang memberi daripada menerima. Karena bâ'na senneng aberri'. Arèya sè nyabâbbhâghi engko' ngangka' bâ'na dhâddhi kakasè, Khalil, Khalilullah, khullah, karena bâ'na senneng aberri' tènèmbhâng narèma. Sèra sè ta' senneng narèma? Mon la koca' èpènter la sossa. Sendemi. Adhu, bantuan. Ollè tadâ', Cong, ollè tadâ', Cong. Congo', waduh, sombhângan dia. Torè, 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 bâjât, bâjât, bâjât. Lo ghellâ' dântè'. Ghâtè. Dhâddhi Nabi Ibrahim nèka bânnè sabâb amalan napa sè èangka' dhâddhi kakasèna Ghustè Allah. Karena Nabi Ibrahim senneng merri', ta' senneng mènta, ta' senneng narèma. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al yadul ulya khairun min yadis sufla." Tangan yang di atas, yakni al-mu'ti, al-mutasaddiq, tangan yang di atas, tangan yang memberi, khairun, lebih baik, min yadis sufla, minal yadis sufla, daripada tangan yang di bawah, yakni as-sa'il, orèng sè mènta. Orèng mènta ta' mungkin bâdâ è attas. Mesti bâdâ è bâbâ. Sè merri' bâdâ è attas orèng sè mènta. Maka tanang sè bâdâ è attas lebbi bhâghus tènèmbhâng tanang bârâng sè è bâbâ. Tanang sè aberri' lebbi bhâghus tènèmbhâng tanang sè narèma. Siapapun orèngnga. Bânnè justru saompama kaulâ èberri' bi' Maddur, èberri' pèssè. Bânnè kaulâ karena kaulâ lebbi molja dâri Maddur. Enten, saat nèka Maddur lebbi molja dâri kaulâ. Anapa? Karena Pak Dur la berri' ka kaulâ. Dengan Kanjeng Nabi adhâbu, "Tanang sè bâdâ è attas lebbi bhâghus daripada tanang sè bâdâ è bâbâ." Bânnè karena kehebatanna orèng sè èberri'. Bânnè karena kalebbi'na orèng sè èberri', justru anèka menunjukkan orèng sè èberri' ghellâ' lebbi mabâna orèng sè aberri'. Maka jhâ' neng-senneng èberri'. Nah, pajhât sèpatta manossa, "Innal insana abidul ihsan. Wal ihsan yu'jizul insan." Karena orèng nè molaè ghâmpang èberri', selalu èberri', selalu èberri', lemmes. Ta' mampu. Dalilla ta' kerras la. Semoga bâdâ ayem arapa èberri', tok. Mè' ta' padâ ceramana, anu, narèma sombhângan bânnya'. Ollè 10 juta, lèlo. Lèlo. Èngghi pajhât bâtekka manossa senneng èberri'. Kecuali orèng-orèng pèlèyan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, karramallahu wajhah. Ketika Sayyidina Ali nèka bâdâ orèng ta-mènta nè è adâ'na labângnga beliau, maka èsambut dengan sukaria. Èsambut kalabân sambutan sè sangat luar biasa bi' Sayyidina Ali. Amator sakalangkong dâ' orèng sè mènta ghellâ'. Ah, nèka èlmona orèng sè merri'. Dhâddhi orèng sè merri' jhâ' ngako lebbi bhâghus. Orèng sè mènta, èngghi panèka, tantona tanang sè bâdâ è attas lebbi bhâghus. Mon bisa jhâ' ta-mènta. Dhâddhi jhâ' bung-ghâbung, Pak. Tanang sè bâdâ è attas lebbi bhâghus tènèmbhâng tanang sè bâdâ è bâbâ. Maka dhâddhi orèng jhâ' ta-mènta. Dhâddhi orèng sè aberri' tènèmbhâng sè èberri'. Èlmona orèng sè aberri', jhâ' nuntut orèng ghellâ' berterima kasih. Justru sè aberri' harus terima kasih. Arapa? Soalla la narèma ri'-berri'na sampèyan. Tanpa sampèyan nyarè dâ' embong, dâ' man-dimman, ternyata èpadâteng bi' Ghustè Allah, orèng ghellâ' dâteng karna bhuto, karna kapèpèt, entar ka sampèyan. Hadiyatun minallah 'alal mu'min as-sa'il 'ala abwabi bait, 'ala abwabih. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadiah dâri Ghustè Allah kaangghuy orèng sè beriman, dâteng dâ' orèng ghellâ' è adâ'na compo'na bâdâ orèng sè ta-mènta. Ghustè Allah sè ngèrèm nèka, jhâ' sampè' ta' èberri'. Hadiyatullah, hadiyana Ghustè Allah nèka. Paparèng dâri Ghustè Allah, èngghi panèka, è adâ'na sampèyan bâdâ orèng sè ta-mènta. Ma' bângal nolak hadiyana Ghustè Allah. Hah? Maka jhâ' tolak mon bâdâ orèng ta-mènta è adâ'na labâng nèka. Sèra pon orèngnga. Mau pangamèn, mau pangemmis, mau orèng-orèng nga' ta' ghenna, berri' bhâi la. Sekalipun soghi sè mènta. Karena èparènta dening Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon sampèyan marèya ghi' èurus, nyong ko' aberri'â, ghâbây napa, Bân? Kèra-kèra engko' mon aberri' bâ'na èkakan ghâbây apa? Ghâbây mabu' apa ghâbây azina, ghâbây apa? Adhu, jhâ' ghun karo mèrri' 2.000. Ngurus nga' mèrri'na ghân 100.000. Mèrri' bhâi la. Parkara orèng ghellâ' ta' ghenna pon urusanna bi' Ghustè Allah. Nèka hadiyatullah lil mu'min. Hadiyana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng sè beriman, èngghi panèka, è adâ' labângnga bâdâ orèng sè ta-mènta, bâdâ pangemmès. Lah, èlmona orèng sè mampu, nèka, wa, jhâ' dhâddhi orèng sè cerrè'. Èlmona orèng sè ta-mènta, jhâ' ghut-segghut ta-mènta. Karena orèng sè aberri' lebbi molja tènèmbhâng orèng sè mènta. Jhâ' bur-cambur. Nah, kan mon bur-cambur, èlmona orèng sè èberri' èangghuy èlmona orèng sè mèrri'. Ya nuntut, adâ' mator terima kasihna, adâ' sakalangkongnga. Akhèrra sampèyan dat-ngondat dhâddhina. Dhâddhi mon bâdâ sampèyan aberri' ka orèng, sampèyan harus mator sokkor dâ' orèng ghellâ' la ghellem narèma. Karena ghu-lagghu ghi' mon mangkèn pajhât orèng sè narèma. Sè sombhâng sampèyan mator sakalangkong ka sampèyan kèng ghu-lagghu bhidhâ. Karena orèng sè dhi'-tandhi' ghu-lagghu bhâkal nyaksè'na antaran kabhâghusân kaulâ bân panjhennengngan pagghi' neng ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa orèng nèka pernah abhânto kaulâ, parèng dhâ'âr kaulâ, kaulâ sakè' èbhânto, kaulâ lapar parèng dhâ'âr. La nèka sè bhâkal, napa? Sè bhâkal nyaksè'è kabhâghusân kaulâ bân panjhennengngan. Nah, orèng nèka ta' pernah mokka' labâng, Ghustè. Ta' pernah mokka' cendhèla, artèna kabhâghusânna ta' pernah kalowar ka bhâdhân kaulâ. Nah, nèka sodako nèka jhâ' sampèyan, napa, èpèkkèr harus berupa materi, la. Bahkan hadiah sè palèng terbesar èngghi panèka al-ilmu, èlmo. Paparèng sè palèng bhâghus sè èbâghi ka orèng, sobung sè lebbi berharga ènga' aropa èlmo. Hadiyatul mu'min as-siwak, paparèng sè pantes èbâghi orèng sè iman as-siwak, siwak. Mangkèn èghântè hadiyatul mu'min at-tumbak, ghântè roko'. Sampèyan mon matamoy toman èberri' siwak. Palèng arès. Asbak. Oh, padahal sè pantes siwak. Hadiyatul mu'min as-siwak. Nah, manèka setiap kebaikan yang kita lakukan termaktub, tercatat sodako. Apa sodako? Sesuatu sè èbâghi sè karena Ghustè Allah. Bukan berarti berupa materi, bahkan senyuman dâ' ka orèng laèn. Amar ma'ruf, tasbih, takbir, sesuatu sè èangghep baik bhâreng syariat, anèka ca'na sodako, bahkan apolong bi' sè binè' termasuk sodako. Semmo oyo'. Bân-abân lagghu. Malem. Ao' besti, sodako besti. Can sè binè' ngamong apa ti, besti, engko' bânnè besti, ko'. Besti ko' besti. Ajhâk bhâi la. Mon tao-tao sango ca' la dulit pas mokellet. Ya, cè' dulit ta' ngartè. Dulit polè ta' ngartè. Dulit pas mokellet. Sodako. Ta' ngartè laèn, lanang ta' kèra ngartè. Ya, dulit ta' ngarèken, dulit ta' ngarèken. Dulit pas mokellet. Sodako. Dâmma, Ma'? Lu, Cong, ya' sedekah, Cong. Nah, ta' ngartè ana'na sampèyan. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Dhâddhi jhâ' rè'-cerrè' dhâddhi orèng. Napa sè èkaandi' kaulâ bi' sampèyan dhâri kabhâghusân, bâghi ka orèng laèn. Menunjukkan dâ' orèng sè tersesat pon èduduwaghi bi' sampèyan. Dhâddhi sodako nèka. Dhâddhi sodako. Nah. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك اللهم صل أفضل أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. أتقياء علماء نحظى بالخير كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر كالعيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم. الحق دعانا والوفاء.